Dzisiejsza uroczystość poświęcona jest 231. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. To bardzo ważne święto dla Polaków. Z racji tego chcielibyśmy serdecznie Państwa zaprosić na krótką część artystyczną w wykonaniu uczniów naszej szkoły. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet flagowy wprowadzić. Do hymnu. Tacy jak Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic,
Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i inni. Chcieli oni zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa, które doprowadziły Polskę do zguby. Głosili oni, że mieszczanie powinni mieć swoich posłów w Sejmie i brać również udział w rządzeniu państwem. Występowali w obronie chłopów. Władza królewska powinna przechodzić z ojca na syna, tak jak było w Polsce za Piastów i Jagiellonów. Bo odkąd szlachta wybiera króla, dochodzi do długotrwałych kłótni, a nieraz do rozlewu krwi. I wojska musi być w kraju więcej, i podatki powinni wszyscy płacić, a więc i magnaci, i szlachta, i księża. A im kto ma więcej majątku, tym więcej powinien dawać na skarb państwa. Magnaci, którzy nie chcieli wprowadzenia nowych praw, przykupili wielu posłów na Sejmie Warszawskim. Posłowie ci krzyczeli na wszystko. Nie pozwalam. Niejeden z korytobójki sięgał nawet po szablę. Ale patrioci nie ustępują. Wielcy działacze i pisarze, jak Hugo Kołłątaj i Stanisław Stasic, wydają pisma, w których uczą, jakie powinny zejść w kraju zmiany, aby było sprawiedliwiej i lepiej. Aż nadszedł 3 maja 1791 roku. Zielenią pokryły się brzegi Wisły, wiosenne podmuchy szły od rzeki i w sercach ludzkości było radośnie. Była wiosna, wiosna wkoło, nadszedł cudny maj, pełen pieśni i każde sioło. Świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny 3 maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy z połem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn. Nimi Polska z martwych wstała z upadku i win. W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc, wygodziła trwać na zgodzie, od świtu po noc. Niechaj zwierzy biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony, wiwat 3 maj! Wiwat 3 maj! O godzinie 11:00 w szczelnie wypełnionej sali poselskiej Zamku Królewskiego rozpoczęły się obrady. Panowała uroczysta cisza. Marszałek Stanisław Małachowski wzruszonym głosem otworzył posiedzenie Sejmu, który miał zatwierdzić nowe prawa, nową konstytucję dla Polski. A za oknami sali sejmowej, jak okiem sięgnąć, głowa przy głowie, lud warszawski. Wszystkie ulice w pobliżu zamku wypełniły się rzemieślnikami, przekupkami, biedotą miejską. To Żyd śpieszy na zamek. A na zamku, po czytaniu projektu konstytucji, król Stanisław August Poniatowski stał z swojego miejsca i zwrócił się do zebranych posłów i publiczności. Powiedział: nikomu bardziej nade mnie nad tym projektem zastanawiać się należy. Idzie mi bowiem o zachowanie najdroższego klejnotu. To jest ufności narodu. Nie dla siebie życzę konstytucji, lecz dla dobra i ocalenia Polski. Doprowadź więc godny marszałku sejmowy dzieło dzisiejsze do końca, abym wiedział, czy dzień dzisiejszy mam kłaść między szczęśliwymi, czy też zapłakać nad ojczyzną moją. Kilka godzin później król w otoczeniu posłów i dostojników przy biciu dzwonu skierował się do warszawskiej katedry. Tam nastąpiła uroczystość zaprzysiężenia uchwalonej konstytucji. Orszakowi królewskiemu towarzyszył wiwatujący tłum mieszkańców stolicy. Wiwat Rzeczpospolita! Wiwat naród! Wiwat konstytucja! Wiwat król! Wiwat! Rzucę mych ja po drodze, tędy przechodzić mają.
nam święty, hołd Ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci Twojej cześć. W sercach Ci trzeba wznieść ołtarze, za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawno lat. Święto przeszłości święte dla nas, o nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam to pomóż Bóg. Tak oto u schyłku XVIII wieku Polska zaczęła się budzić do nowego życia. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie, a drugą na świecie, nowożytną ustawą zasadniczą. Konstytucja majowa stwarzała podstawy do wzmocnienia władzy państwowej, a osłabiała rząd i znaczenie magnatów. Od biura doskny, który ma rzeź winy, Polska przebacza, znów tuli swe syny. Błyska już światło przed nami poddali i jasny płomień nadziei się pali. Już rozkwitała nasza ziemia wiosną, a echo niesie hen w dal wieść radosną, że sen się spełnia, dawno nieśniony, do pracy staje naród obudzony. Nie damy Polsce zapaść do mogiły, niechaj ojcowie nasi usłyszą, że ich marzenia dziś się ziściły, bo nasze czyny zwycięstwem dyszą. Zwyciężym wroga ducha potęgą, już krwawe ręce nas nie dosięgną. W dniu 3 maja, o dniu radosny, Ty zwiastowałeś dzień cudnej wiosny. Ty wiastowałeś dzień pojednania i dnie wspólnego wszystkich działania. Leci donośny głos aż hen słyszany. Wiwat król, konstytucja, wiwat wszystkie stany. Oh!
przysięga. Niech skrzydłami jasnymi bije w niebo przysięga. Póki serce nie skora, póki oczy nie zgasną, bronić będzie zakona, nadstawiając pierś własną. Bronić będzie praw świętych o braterstwie, równości, praw tych w maju poczętych, złotej słońca jasności. Świetrze 3 maju, roznoś hasła pracy zgody. Wszak nie siłą, ale prawem żyją i słyną narody. Baczność, poczet flagowy wyprowadzić.